Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. If people are talking about it, then we are breaking it down right here. Today sijonga Umgidi Mums episode 4. Lo mgidi ubusetsomo pha kwaNgqwebo, ifamily kuthiwa yakaNgqwebo. Besenzela unyana wabo umgidi, unyana wabo onguNikilitha ekuphela kwakhe. Bazikhuphile ke baye all out, bebengafuni ze kushoti into yonke into ibikhona. Umama izibazana ke hayi ke ngezazi, hayi ngezaza oko bezithe nca izazi intombi endala te kakhulu, senziwa ngumama ke uNolitha. Bumhle kakhulu ke lo mgidi, yonke into ibikhona, abantu benxibe kakuhle, emhlililihlize bazana kwii-outfit zakhe, etshintsha emhle kakhulu. So into endizisileyo ke namhlanje kule nto endizoyenza kule video, ndifuna uexplaina le ndawo kaDabs. Le ndawo kaDabs wabantwana, meaning indodakazi. Siye sababona ke beyifemeli behleli etafileni kwi-round table kuthethwa ngamalungiselelo womgidi. Wabuza ibhajethi undodakazi, wabuza uba ibhajethi ithini, kusetyenziswe malini. Akhange ndiyithande ke leyo yobabuza uba kusetyenziswe malini, because ngaba abantu abazolusela umntanabo akufunekanga babuze into zemali. Into zemali andiqondi uba ukhona apha ebengena khona, kodwa ke izibazana lela mphendula uba usebenzise i-300,000. Khange ndiyithande mna leyo. Wabuya kundodakazi wathi ufuna iigusha zakhe eziyi-4 kwezi gusha zizawuxhelwa ziyi-12. Ucela i-4 izibekwe ecaleni for yena. Wazi-explaina kwinto yoba eyi-1 iya koomakoti phandle, enye iya kwabantu abazobhaka, enye iya endlini. Andisayikhumbuli enye le bethe iyaphi, kodwa zonke uzibalile. So ndifuna uyi-explaina ke le nto yezigusha because nam ndiyayazi le nto yezigusha. As umakoti nam ndiyayazi le nto yezigusha. Sidla ngozinikwa nathi iigusha emzini, especially emzini emgidini. Siyayinikwa igusha yoomakoti kuthiwa lena yeyenu, then thina siziphekele sizityele sizohlulela igusha singoomakoti. Umzekelo kulo uDisemba besingoomakoti sibabini siye emgidini, sibabini qha, yaphuma igusha yethu sibabini sayinikwa. Saqonda uba ke kuba sibabini izasohlula, sayawubiza ikhona iintombi eziya zidla ngokupheka ke, zenza isaladi phaa endlini. Sayocela zona uba nantsi igusha siyacela masihlulelane, sahlulelana nabo, sancedisana nabo. Otherwise thina nje besibabini ibizasohlula. Ndiyayazi le nto ithethwa yindodakazi, so iyanceda kakhulu le nto ayithethayo because abantu badla ngongahoyeki. Badla ngongahoyeki, especially oomakoti aba baphekayo izinto ziphele oomakoti bengazifumenanga. Aba mama babhakayo ziphele, kuphele ukutya, ziphele iidrinki zingakhange zifike. So ndiyayithanda ke le nto ayenzayo indodakazi mna yohoya abantu. Yena abe sebantwini ahoye abantu into yoba uzabahoya because abantu bokuhlala nyhani badla ngongahoyeki. Ufike kuhoyeka iindwendwe eziya zihleli phaa ententeni, iindwendwe neetshomi eziya zigcwele phaya mhlawumbi ententeni nasezindlini. Abantu bokuhlala angabikho umntu ozawuthi hayi mna ndigada abantu bokuhlala. So ibe ntle kakhulu ke le nto ayenzileyo yoba yena azazi uba uzogada abantu bokuhlala, because at the end of the day abantu ngaba bantu bokuhlala, nothi iindwendwe eziya zizawufika ziphinde ziphume zihambe. Abantu abakuncedayo ngaba uhleli nabo. So ndiyithathile kakhulu ke le nto ayenzileyo indodakazi, abahoye abantu bokuhlala. Okay, let me leave it here for today. Until next time, if you enjoy this, kindly subscribe and join in the community. Until next time, ndiza kunibona. Subscribe bani, please subscribe bani, nikhulise le channel. See you next time. Ndinithanda. Bye. Lapha khovele, lapha khovele.